yog txog lawv lub zos lawv tias ib leeg pov pob lom zem na, hluas nkauj coob heev no. Tej zaum txog thiab, tuaj ib hnub ob tog tso no tej zaum txog thiab. Ob tug me tub, nyob no mas saib zov no kom zoo na. Cov Hmoob uas tsis tau pom ntsej muag dua mas txhob pub pais tom peb zos tsam muaj kev kub ntxhov lauj. Ua li ntawd hlob, li ntawd hlob. Ua tij, txog lawm lub zos lawm, saib muaj laj kab tib si, tab cas muaj ob niag neeg tsuam los cas zov laj kab tim tej ne. Txog lub zos tiag, no lub zos los tiag. Neeg pom pob saum ntxhiaj pob tom tej yog. Cas los ho tso ob niag neeg saum no tsis yog. Nyob zoo, no puas yog lub zos Roob Toj no 32,020 no los no peb caug coob coob ne? Xab pais tib, neb mem npab Roob Toj npov, hauv kib ntxiam muaj muaj npov. Ua cas tsis hais lus li as? Tso niag thab. No. Kuv niam koj no, ceeb kam, tej no ceeb kam no txhais cas mas. Tej lub zos tsuam no as. Neb sim qhia zoj cas mas nej ho no hais lus mas Hmoob los. Peb tus hlob hais tias tib neeg peb tsis paub ces peb tsis pub kom nkag mus rau hauv zos no. Es wb mus hauv zos wb twb, wb tsis nkag los wb mus mus li no xwb tsis tau nkag nkag li os. Sawv ntsug mus hauv tsis pub kom mus los cov tib neeg tsis paub ntsej muag. Niam lub zos ne, nws twb caw peb tuaj no peb cawg nej tseem no thiab. Nej peb tsis paub, peb tsis paub, peb tsis paub. Tej lub zos tsuam li no, paub li no, caw caw tuaj li os. Tuaj tuaj sab tag ces tsis pub los mus tom zos thiab. Tsis paub, tsis paub, tsis paub, tsis paub, rov qab tos nej. Los tuaj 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 no tuaj txog mob tes mob taw sab tau ob peb hnub no los tsis pub los mus zos thiab. Tseem Hmoob tseem Hmoob na, koj tseem Hmoob tej no tsis tej Hmoob tej no, tib yog Hmoob tsis pub nkag thiab. Tsis paub, tsis paub ne, rov qab tos ne. Ua siab kwv, cov nej Hmoob ruam no.